iNyathelo leBhodi yakwa Eskom lokungayizimasi iseshoni yanamhlanje yokuvela phambi kwekomiti yasepalamente ejongene nenkcitho kaRhulumente iScopa litolikwe ngokudelela ipalamente. Athe nje ukuba amalungu epalamente axelelwe ukuba leBhodi ayizukubakho avutha ngumsindo. Umlawulo inhloko eEskom umnumzana Rhulumente uxelele amalungu epalamente ukuba usihlalo weBhodi yethutyana unjengalwazi Malirhapuru Makgoba ugqibe lokuba angayizimasi lentlanganiso yanamhlanje amalungu lekomiti avakalise umothuko. Usihlalo weScopa nolilungu lepalamente leIFP umnumzana Mkhuleko Hlengwa uthe akanamdla wokucelwa koxolo kodwa ufuna izizathu kule bhodi ezibangela ukuba ziyibethise ngoyaba leseshoni yale komiti. Manje sigudla insika. Yabona and it's compounded, CEO, by the absence of the board. Because if I may ask, did the board have sight of this presentation that is presented here? You know, patience yam namanje is on a diet. EFF ithe unjengalwazi Makgoba makawuqhawule umtshato wakhe neEskom kanti ANC yona imtyhole ngokudelela lekomiti yasepalamente.